Hello guai. Tuni-in ah bang dan Lai Siangtho sim ding cih laibu sungah thuli sagihna en suk khawm kik ni. Hih a lian sagihna sungah pen bang danin gospel laibu ahih kei leh lungdamna Lai Siangtho bute pen simin tel thei ding i hiam cih ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho bu lite in ah genre kici sapi laidante hi in ah, a dang tangthu bu le laikhak Lai Siangthote tawh kibang lo hi. Thulu khatna en suk khawm pah ni. Thulu khatna ah lungdamna Lai Siangtho i cih bang ahi hiam cih hi in ah, lungdamna Lai Siangtho i cih tak ciangin ah Jesu nasep le a genkhiat thute a kigelh kikna, a kigen kikna Lai Siangtho bute ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho bute in ah Jesu nasep le a tangthu kigelhna bek hi lo in ah, tua Jesu in ah bang dan mi hiam ci in ah hong hilhcian Lai Siangtho bute zong ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho bu lite pen a gen thu a kibang hi khin in ah, tua in ah Jesu thu hi a, ahi zongin ah muhna tuamtuam panin ah hong gelh uh ahi hi. Thulu nihna ah lungdamna Lai Siangthote ngimna in bang hiam cih hi in ah, tuate sungah khatna hi. Mate Lai Siangtho in ah Jesu pen tanglai pek panin Pasian hong kamciam Messiah hihna hong limgen pen in ah, Marku in ah Jesu pen sila tawh hong genteh a, ama gimthuakna le bawlsiatnate hong thupi gen deuh in ah, Luka in ah ahih leh Jesu pen mihingte hong tankhia ding pa hihna hong gen a, Johan in ah Jesu in ah Pasian Tapa taktak ahih lam hong limgen pen hi. Tua hi in ah mi khat thu bek mah hong gen tek uh ahih hangin ah muhna tuamtuam tawh Jesu hihna hong gen ciat uh hi. Hihte khempeuh in ah zong Jesu hihna vive mah ahi hi. A thumna ah tangthu paizia le ngeinate i tel ding kisam hi na ci uh hi. Jesu hihna i tel theih nadingin ah tua hun lai-a Judah mite ngeina i tel masak ding kisam hi. Jesu gen thu le kammalte pen tu hun a i zat kammalte deihna tawh i let loh ding thupi hi. Jesu in mite tawh kam kikupna a neihnate i sim tak ciangin ah ei mahmah zong tua hun lai-a mite bangmah in kingaihsun ding hi hang na ci uh hi. Cihnopna in ah tu laitak ei nuntakna sungah zong tulai ngeina hi ci-a i gen theih zel thu pawlkhat na om hi. Tuni-a thupiang khat pen mite tel theih ding deihna tawh i pulak dan le i gen dan a tuam hi thei a, tua kammalte pen a tawntungin a lem lo tampi tak na om hi. Mikangte paizia khat tawh genteh ding hi leng idiom cih le slang ci-in i gente tawh kibang ding hi. Mikangte pau zong pen hun tawh kizui in ah a pau uh na khelkhel uh hi. Gentehna in ah piece of cake a cih bang pen pongmoh themkhat in pia in, ahih kei leh pongmoh themkhat ci-a gen nopna hi in ah, ahi zongin ah a deihna kilet tak ciangin ah hih pen baih lua hi ci-in ah a hih zawhna thu a gen nopna in na kila zaw hi. Tua mah bangin ah I am over the moon a cih bang zong pen kei pen khapi tungah om ing cih hi in ah, ahi zongin ah a gen nopna in ah kei nuam lua ing ci-in ah ei nuamna thu genna in ah na zang zaw uh hi. Tua bangin ah i kampau dan le i kammal zat dante pen khuahun tawh kizui in ah hong kikhelkhel hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah zong tua hun lai-a mite kampau dan le mite zia le tong i theih masak ding pen thupi mahmah hi. Thulu lina ah Jesu thuhilh zia. Jesu in ah thuhilh zia tuamtuam na nei hi. Mun khatte ah pen thugentehna tawh thu hong hilh in ah, gentehna in ah mopawi sim ding thugentehna ahi zong, nungak sawm thugentehna cih bangin ah gentehna tampi zangin thu na hilh hi. Pawlkhatte pen uang genna i ci ding hiam, ahihna valin genna tawh thuhilhna zong na nei hi. Mate lian 19 neu 24 sungah pen Pasian ukna sungah mihau khat a lut ding sangin phimbil vang sungah kalauk khat a lut ding baihzaw lai hi, cihte ahi zongin ah, na mit in hong khelhsak leh na mit khelkhia in cih bangte pen tua bangin hih pah ding cihna hi lo in ah, mawhna i bawl het loh ding a deihna hi zaw hi. Tua khit teh thu khat le thu khat tehkakna tawh hi a, gentehna tawh hi zong, ahih kei leh dotna le dawnna cih bangin ah tua bangte tawh thuhilhna tuamtuam Jesu in ah hong nei hi. Tua ahih manin ah hih Jesu hong thuhilh ziate i theih kei leh pen lungdamna thu laibute kitelkhel kha ding hi na ci uh hi. Thulu ngana ah kam tawh hilh sawn kikna. Jesu in ah Lai Siangtho hong gelh lo a, kam tawh thuhilhna le thugenna bek hong nei hi. Nungzuite in ah Jesu gen kammalte le thuhilhnate pen ciamteh in ah kammal mah tawh, kampau mah tawh midangte tungah hong gensawn kik ahi hi. A nung ciangin ah Kha Siangtho in ah mite zangin lai in hong kigelh kik, tua i zat Lai Siangtho bu ahi hi. Thulu gukna ah laikhawk khat ciat in deihna nei ciat uh hi, na ci uh hi. Hih lungdamna Lai Siangthote pen laikhawk tuamtuam in kikhen hi. Tang khat ta in ah thugenna hi lo in ah, tang nih le thum kigawm in ah laikhawk paizia tawh thugenna ahi uh hi. Tua hi in ah, tua laikhawk khat ta in ah deihna khat tek na nei in ah, tang khat ta lakhia in ah kha lam kalsuan zia ding thuhilhnate i neih loh ding thupi mahmah hi. I zonzawk ding in ah, tua laikhawk khat tungtawn in ah Jesu in bang hilh nuam hiam cih ngaihsun kawm a i kan ding ahi hi, na ci uh hi. Sagihna, laikhawkte simzia ding. Hih lungdamna Lai Siangtho bute i sim tak ciangin ah a nung a mai-a om thute tawh i etkhop ding kisam mahmah hi, na ci uh hi. Jesu in thu khat a hilh ma in ah a mai-ah bangteng piang hiam cih leh, tua thu a hilh khit ciangin ah bangteng piang hiam ci-a a nung a mai-a om thute tawh i kansiam ding ahi hi. Jesu in kuate tungah a thugenna hiam, bang buaina a vengsak nadingin a genna hiam ci-in ah i kan masak ding pen thupi mahmah hi, na ci uh hi. Thulu giatna ah Pasian gam thugenna. Jesu thugen bulpi pen in ah Pasian ki-ukna gam thu ahi hi. Pasian gam a cih tak ciangin ah leitung gam lim sunga om gamte a genna hi lo in ah Pasian ukna a gennopna hi a, Jesu in mihing in hong suahna tawh leitungah Pasian gam hong tung khin ahi hi. Ahi zongin a nih vei hong kum kik tak ciangin ah a kicing takin Pasian ukna gam hong piang ding hi, na ci uh hi. Thulu kuana ah gentehna tangthute bang danin tel thei ding i hi hiam cih hi in ah, gentehna tangthu khempeuh in ah deihna thupaipi khat ciat na nei uh hi. Ahi zongin ah a sunga gen thute khempeuhte in ah gentehnate deihna na hi khin lo hi. Cih tak ciangin ah hih tangthu a genna in ah bang a deihna hi ding hiam ci-in ah a gennop taktak thu pen a laikhawk huampi ahi kei leh tua tangthu paizia a huampi enin i kan ding ahi hi, na ci uh hi. Thulu 10na ah Jesu bawl na lamdangte deihna. Jesu in na lamdangte a bawlna hang pen a vangliatna a lahnop man bek hi lo in ah, Jesu in ah Pasian Tapa taktak ahih lam hong kilangsak in ah, Pasian gam, Pasian ukna hong tun taktak lam hong lahnopna zong ahi hi. Tua khit ciangin ah a thupi pen in ah na lamdangte hangin ah mite in ah upna neih theih nading le nuntakna kikhel nading a deihna zong ahi hi, na ci uh hi. Hih a lian sagih sungah, hih a lian sagihna sungah a thupi mahmah thu manpha tampi hong gelhkhia uh in ah, tuate in ah bang hiam cih leh lungdamna Lai Siangthote pen i deih danin kamletna nei loin laigelhte deihna theih sawm in ah tangthute pianna nungthuap le tua huna ngeinate zong theih sawmin laikhawk nung le mai-a om thute tawh i ngaihsut khop siam ding ci ahi hi. Tua bangin ah lungdamna Lai Siangtho bute i sim tak ciangin ah Jesu thu i telna khang dinga Jesu thuhilhnate pen a deihna mantakin telsiamin midangte nuntakna zong kikhelsak zo ding hi hang, na ci uh hi.